Me da mucha pena, pero la realidad, lo que estamos viviendo como representante de ODECOFROC, para lo que fue creado ODECOFROC, es para defender y mantener la biodiversidad en su totalidad, ¿no? Y hasta ahora no hemos visto una minería responsable o donde haya habido desarrollo sin destrucción, sin perjudicar a los seres humanos, ¿no? Entonces, desde acá estamos promoviendo, pues, que debemos tener el buen vivir que nosotros decimos. Namakak niushkek penken ajakui nuninun, yamai urut takainak wentutikainak nuani nan jatain ajuntuinak wentutikam namak penkenchu. Jaidu ainawi nunin asamtai jujun ima iik chichamjimi tuash iik niunchuk nangkamai penken namakak yuwawiri tuash yamai nangkama na jatintin namak jiinui tusa tikish itunkaña winainawa nuninak ujapainakui iishakam nunun dakitsaniyaji. Itainawi nununak ii ajami 12 aja ayutai, 1 aja ayutai aina nununa nungkanak empesenawi nuninakui iishkam chichamjaji. Yamai jui junik najanainak makima kichik uchishkam nuwau tsakat ainaushkam maksatui iik utika takaji, juni takasa weamunmai maak wantinka iishka iina takatishka imainaka weas. Weajai wika imaniknukesh, Tampato mijankesh, atsa weasai nunitku iina munji takakuishka wainajaku asa nutiksai takatak emanui. Atsa nunuka wakeamuk atsamaka wika compañera wakechu. Angkan puusa, angkan puusa iina nungkeshka chicham jukunum angkan puusa takaku puuna aja iishka takaku bakamsami Tampaonum wiuti. Ii airuti wakeamushka. Jutika takasa weelau asa, nungkashakam emesashmau angkannum, matsamsa takamu ati tusa chichamjanaka chichamjani. Matsapasu ikam nuniku asamtai, ikam matsamsa iik jutika takaku matsamniri. Nunin asamtai iik Ulushaka mainchuil iina amunjai. Nuu asamtai iinak auna nungka emeseg nuna ulutainak nua nui naan juki apuinak jati ain untutika yamai nungka emeseg emainak yutaishka yumainchu, yumishaka umumainchu, awatamainak. Nuna imaaniaku puujai, minawai nuniak, yamai juna muunji nuji chiirin nekas jiinagmau namaktaanum nuna nungka emestujatatus, yamai auna compañía engkemtawai tutika, takata takainak, aishmagkush ainaush, muunta takanjin ditashka takagmainak aikainak iwainainak sujupainak mashishkam, uujuna asak wichik atsugmaunum waitiaku pujagnum nuna, imashkiuchish jujumainak, jaanchina sumagmainak aikak, iwaasu nii pujanum nu ukuchinum miniagtiakush, wisha nuni puusagtamaunum imasanchinum nunak, waitiai nuniamaunum, nungkatan nuktakamaj, mina apujum mantugtuatatus, apujum achigtuktatus, tsanum jutuinak yujainaki, shinkajemai nekapeaniaknuk, ijusa wainitimaki, puupu awat naya wewamaini tuash, ika asamtai aitak, chichamak nau naya yuaji, nuna ayam jutkatnumai tashka chicham jutkatnumai ta nunak wikatajai. Tutikama nuna yamai asati tusa ii kuashat ijunjamuk ashi puerutku muyatak dak ituinaig cincochik aprobawajai. Nuniamunum wajumak atutkame tujash inai tumsachajai. Nunik yamai estarawag takasatus matsatu pujai. Nuniak wejak tu ukewai antumkaipa tutinakui ayu. Nuninkish kuwimuk jaakuish, wisha wajuk epegtumata niusa wi shin iik dakitajiniamunum kampatumak auna aprobawag aika takainak ii beteku ichik juki wajachu asa shin dakitajianiaku auna wajuk tutikmainaita tusan wi nuna amina niyai, niyai juna Agustina firmamu tura tsaike tuin ajapnatus imatkajetai ajanum wunwakan chitutikati. Como pagan bien, ellos pueden entrar sin precaución. Y ya hay, porque hay una madre que dijo que había trabajado su hijo una semana y tan solo había ganado 29 soles, ¿no? Día y noche había trabajado. Entonces, ahí definitivamente hay explotación, pues, ¿no? Y también, pues, aumentó lo que es la infidelidad con los mineros, las señoras están dejando sus esposos por los mineros, entonces eso ya es forma de, ya están entrando en la etapa de prostitución, Duwe takainak, piningka najapainak, witsa najapainak, nuna takagmainak, aishinkushkam, aishin nagtu ayujatnun, atus unuimak nuna kakantu wajaku ainuk imanika jinu akchuitashkam, ii yamai yujaka weamunum, ambuejai iik jatashkam. Chichasa problema akuishkam solución su antsa apu augmatkam tiebe takat akuishkam ijuntsa takasaja ya comunal takamani yumenchaka akuishka butikamu compartía yuwawaja antsi takat awanishka ijuntsa takuainajikamu nuwai inakamu i comunal takasa puamunu nintu ya yutika takasa puamunu ya miñani ijuaki. Titijini ukemsatai. Umaimila, umaimila. Ama kajentakmin, kajentakminish. Wesa titijin ukemsatai. Wesa titijin.